Moni ndine Jack ndi nkhani ndiya munyanja ndipo tikukamba za orca kapena ndine kuti killer whale. Zima whale zake zokupha eti pali mawhale ena onena kuti sapha anthu sapha zinyama zina kwenikweni kupatula zomwe amadya, koma ma killer whale ndi ma killer whale, koma chiwerengero chawo nchochepa kwambiri chifukwa chonena kuti zakudya zimawasowa pena. Akakhala mbali yonena kuti kulibe nsomba olakakhota amalizako nsomba zomwe zilikozo miyoyo yawo imakhala pa chiopsezo kusowa zakudya. Nde orca iyi kapena nditi killer whale uyuyu anampasa dzina ndi wamkazi dzina lake Talekwa. Talekwa anabadwa 1998 kapena anampasa ena amatchula ndi manambala. Uyu ndi J35 koma nickname yake ndi Talekwa ndi amatchula ndi Talekwa. Talekwa mu 2010 anabereka mwana wamuna, anampatsa dzina anthu ma researchers dzina lake akuti Notch. Kenako mu 2018 Talekwa anabereka mwana wina, koma patangotha 30 minutes mwana uja atabadwa anafa chifukwa choti pena basi amafunika awadyetse nsanga atani, zikapeza kuti palibepo chakudya palibe zinthu zothandiza zamatha kupeza kuti mawere aja akutani akufa. Nde anapanga zinthu zoti zodabwitsa nangasi amafufuza kuti adziona kuti khalidwe lawo ndilotani. Nde mwana uja atafa Talekwa ananyamula mwana wakeyo nkumuyika pansana ndikuyamba kumatani kumangosambira kumazungulira m'madzi muja munyanja uko akutani uko akupanga masaundi olira ati kumangopita mwana uja ali pansana. Nde ma researchers amaona ta mwana wakeyo wafa koma akukhala ngati akutani akulira ngati maliro, ati amangolira mpakana kutha tsiku linanso mpakana anapanga zimenezo zokwana masiku 17 akungozungulira munyanja muja akulira ngati akupanga mwambo wa maliro. Kenako after masiku 17 anamutani anamusiya mwana uja kukhala ngati wavomereza. After 17 days basi nkumapitiriza kumapita. Ati mu nthawi imeneyoyo anasambira distance yokwana 1000 kilometers, samaonanso kuti wapita patali bwanji. Kenako anakhala ngati wasowa sanampezeso chifukwa choti samafunanso kuti anthu azialondola, nangasi amaona anthu akualondola uchani anapita kwina ndi anthunso anamusiya kuti tenti musiyeni atani apitirize kulira. Ndi anasowa. Kenako anabwereranso mu 2020 anapeza kuti anabereka mwana wina. Nde panopo amuona pa 20 December ali ndi mwana wina wamkazi ampasa dzina kuti J61. Sanampase dzina lenileni ngati mayina enawo panopo amuchira kuti J61, koma akudandala kuti mmene akuonekera J61 akuoneka ngati osowa chakudya. Nde sali sure kuti akhala moyo kapena ayi chifukwa choti mbali zomwe aliko kulibenso nsomba zokwanira. Nde ali pa 50-50 zafika mu news fati angodandaula sakufuna kuti Talekwa akumanenso ndi zomwe anakumana nazo mu 2018. Nde angopanga hope kuti mwana uyuyu atani apange survive, koma iyayi akumamuona angozungulira naye anabwererano sopano anachoka kumwana kabisalako akumayenda naye paliponse mwana wakeyo. Nde timva kunena kuti achita survive kapena ayi. Imene ndi nkhani ya Talekwa killer whale. Zikomo kwambiri.